Prologue. Car lorsque car lorsque car lorsque car lorsque regard car lorsque lor car reque relorgargue lorsque regard car lor car lorsque ce que l'autre renaud se regard vers l'horizon car lorsque l'orgue nord car port vers d'horizon car regard ce vers porta lorsque notre horizon regard vers lorsque notre se porte à l'horizon vers lorsque notre se porte à regard l'horizon. Premier chapitre. Le soleil. Lorsque notre regard se porta vers l'horizon, on ne percevait déjà plus que la moitié du soleil. Sa sombre lueur orangée se reflétait sur les eaux calmes de l'océan, tandis que le sombre s'allongeait peu à peu sur le sable. On discernait dans le ciel les timides points lumineux qui amenaient lentement avec eux l'obscurité. Malgré la nuit qui approchait, nous restions là, perdus dans nos pensées, observant ce défilé de la nature. Pourtant, nous attendions depuis des heures. Deuxième chapitre. L'île. La terre était visible, immobile mais lointaine. Notre dérive toucherait-elle à sa fin? Les eaux étaient calmes, l'air lourd et notre radeau restait comme l'île, inerte. Où sont passées la houle et les vagues? Devant nous s'étendait un espoir inespéré qui régnait sur cet océan impitoyable. Cependant, l'espace entre nous et le sable semblait démesuré. D'aventure, nous savions qu'il nous faudrait l'aide des vents pour parvenir à atteindre la côte. Même si le vent se levait, nous aurions préféré perdre la vue car à nouveau,
Le rivage se confondait avec l'horizon. Troisième chapitre. L'horizon. Le ciel et les eaux calmes se confondaient. Déjà, l'horizon s'étendait à perte de vue. Notre radeau qui voguait perdu sur cet océan démesuré approchait même de l'espace. Le soleil immobile reniait sur nous depuis des heures. La nature, impitoyable, observant notre sombre dérive. Allongé avec nous, ce défilé d'ombre entre la houle. La nuit semble timide et amenée avec ce vent de lointaines lueurs. Cependant, l'espoir se reflétait comme l'océan sur l'obscurité qui approchait. Lentement, impitoyable, mais pourtant inespéré. Malgré le calme, nous savions que l'eau et l'espace ne nous étaient plus visibles.